el video de hoy vamos a hacer slime brillante. Para eso necesitamos silicona, jabón líquido, un envase y diamantina y algo para remover. es una cucharita o cualquier cosa. Vamos a agarrar el envase y abrimos nuestra silicona y echamos la cantidad que deseemos. Agarra el envase, por favor. Vamos a hacer algo Depende como de ti. Si tú le echas mucho es porque tú quieres mucho slime. Nosotras no le echamos tanto. Después vamos a echarle la diamantina, pero antes vamos a echarle un poquito de jabón líquido y diamantina a la vez. Y vamos a remover así, como ves. Y ya va a quererse despegar. Tienes que echarle jabón líquido hasta que se despegue totalmente. Mira. Se ve bien bonito, ¿sí o no? Sí. Es nuestra primera slime de diamantina, ¿sí o no? Sí. Miren nuestras manos por hacer la diamantina. Y yo me hice un tatuaje de la Mujer Maravilla. ¿Qué está? Está muy bonita, linda. Tienes que dejar reposar 1 hora aproximadamente. Okay. Por eso vamos a ponerle pausa al video y te vamos a mostrar cómo quedó. Bye. Bueno, Pixis, ya pasó 1 hora. Vamos a ver cómo quedó. Uy, miren, ya está que se quiere salir. A ver. Uy, sí, funcionó. Tócalo, prima. Uy, miren. Sí, está muy suavecito. Miren qué efecto quedó. Miren la brillantina. Está hermoso. Se estira muy bien. Y está bien rico. Háganlo en su casa. Si les gustó, denle like, comenten, compartan y suscríbanse al canal si quieren ver más videos sobre este tipo de manualidades y otras cosas más. Miren nuestros videos pasados. Suscríbanse en este botoncito de abajo. Y pues, ¡Chao, primixis!